Ɓalejo pullo mo barka, pullo mo barka, to pullo dimo to non watta o wi'a pullo a wondi e ametu kum. Kai haba pullo mo barka, haba ɗum galla na en kaya watti wallahi tallahi. Laamiɗo hulɓe bello weliyam. A'a, mun zo garin ku mun fi kulawa, in kuka zo garin mu yaya za a yi? Salamu alaikum. A'a, alaikum salam. Yau da kai, la ilaha illallah. Be share. Wato hande a nana sai go gondumi. Ai Kai, mi ma der wato wannare. Imi nder wannare ala To rene to pe to share. To no waɗi. Wato ko ɓuri nawnankiyam ɓernde, wai o wi'a pullo dimo, To pullo anduɗo pulaku, wai e wondi wai e ametuku. Ame a'a. Kai. Ɓe heɓtimo biyata biya ya waɗa habaru Baba Usman. Baba Usman. Ayya, to albishir maɗa. Goro. To. Allah. Ah, Lamiɗo hulɓe, Dr. Abdullahi Bello Boɗejo. Wai Baba Usman wiyata wai mi yetti Allah kawtal hoore wai nga wala nafa. Eh? Eh, wai lamiɗo hulɓe wai ai o wonda i ametukum. Wai nananayanga Allah. Hanko ha o semtama wiki wai lamiɗo hulɓe wonda i ametukum. To ko hawti lamiɗo e o ametukum? Kula o semtayi. Ehe. Lamiɗo ayna higo makko. Lamiɗo higo fijo makko? Lamiɗo hulɓe kan wonda e goɗɗo hu mo goɗɗum ɓilla. Lamiɗo hulɓe wonda e mo tokkata kiita leydi muɗum. Gonga. Lamiɗo hulɓe yiɗa goɗɗo pullo mo kaɗaku. Non. A nana ko? Gonga. Kanjum lamiɗo yaaɓi takanas takanas. Eh? Eh, e ngol hausa en ɓe mbi takanas ta Kano ko? Eh. To ɗum un takanas ta Yobe. Yobe ɗum ma lamiɗo hulɓe hewodiri nder Damaturu. Haba. Capital Yobe ɗum hun o yehi ton o wi to kanko nan higo fijo Baba Usman. Baba Usman andi mo Yobe ko? Eh. To kanjum o yehi ton o sendi goro o wi pullo mo barka rena ɗumni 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 mi yetti Allah ɗum tunda ɗum wi ɗum wondi ametukum. Ametukum wari hulɓe, ametukum wuli gure hulɓe, ametukum warani hulɓe jawdewo, amma pullo mo barka wiyata wai hammano wi'a lamiɗo hulɓe wonda e wai maɓɓe. Wai won kai. To raru goro. Eh? Goro pulaku lamiɗo hendi. Kanjum O wi nanmi. pullo mo barka hurena ɓenni a yingani Baba ko. Usman mbiɗamo E ko Baba Usman. Kanjum nde nanmi laamiɗo yehi Damaturu. E. Kanjum nanmi baba o imo waɗa dama dama. Yonan dole. Baba Usman o nangi dama dama. Dole o nanga dama dama goro pulaku jogo. Kai. Yawwa. Allah waɗana laamiɗo barka. Kano giɗa goro Wato pulaku. banda laamiɗo ho leydi men ndi dan anda no E waɗanta e to inde hoccu ɗum maɗa. Ai mawga ngan koccaymi tunda min mi yahayi. Tunda a hayi ko. Eh. To. Kai. Bismillah. Bismillah. Goro pulaku. Ai ko mi yahayi daga mi ñaami. Bismillah. Bismillah. Goro pulaku. Ai ko mi yahayi daga mi ñaami goro pulako kama mi yehi. Ta yaha ma mi yaha nima. Mi godake bo fekare. Wai kanko wai joni ai ɗum nin mi yetti Allah ɗum. Eh. Fu goɗɗum ministry ɗum jaɗa sey ta tawi ɗereho maɓɓe ɓe bindi ɗereho iɓe giɗi in ho wai wallito hulɓe e ceede to. Eh. Wallitake hulɓe ɓe bo ai hamɓe ɓe hulɓe ɓe gi'ata ceede ɗe hen e. To no ɓe gatta ɓe gi'a ɗi? Ministry for agric a tawai ɗereho e maɓɓe ɓe bindi ɓe giɗi in hokka hulɓe ballal to wallitake hulɓe bo heɓe ja ɓe ballina hulɓe hamɓe kadi ɓe gatta ɗe e jiiba. Enen kay en keɓa goɗɗo neɗɗo dariɗo jaruɗo lamiɗo hulɓe. O fa wala. A wala Da en en galamo. godi bo makko kay. Eh. Laamiɗo ho Allah waɗana on barka. Kawai ko mbiyatewal ɗo. Allah ɓeyda mangu. To en nodda hulɓe. Eh. Yawwa du yaadu hayru woni yaadu pulaku yaadu Dr. Abdoullahi Bello Boɗe. Eh, laamiɗo Ta wi ɗum ni gatta to on gondi ametuku en huko waɗani hulɓe to leydi ndi to nden on godi ndiyan To, kodde moɗon en to noddu pulɓe. Yawwa. Fu pulɗo to woni. Pullo hu to O woni. fa anda to gonga woni. O anda to gonga woni. O bamba gaɗa fewre. To. A hefti peshare. E. Wato ɗum pi ga Allah giya de ko wongi e hulɓe feere feere. To. Ɗum belɗum. Kadi moye wurto e meti. Na mettuɗo banda. No, no, Laamiɗo no, no. Laamiɗo kam wurto e metti e dow ɗum pi. En darano hulɓe. Ha. O rarano hulɓe haqqi maɓɓe to moye mettata to na laamiɗo hulɓe. To. Amma hamɓe ɗi heno henena wari to a wari pullo ɗeppo kon watta ko mo nanta habaru wala. To fa on warimo nawa ino ɗon ɗum dari ba jawdi makko ndin ma o fe'ayndi. Ɗum fe'ayndi. Hmm? E ya wuro ga Allah to e woodi gonɗo ɗerewol ngol laamiɗo windi yiɗi rokka on ceede ga wallito hulɓe. Eh. In toro hulɓe Nigeria gadda. Ga Allah inni e woodi to o windi ɗerewol o wi en hokkamo ceede o wallito hulɓe o wadda ngol ɗon ɗerewol ngol. Min imi andi ma ngol wala. Ngol wala. Ay na Nigeria ɗum kap Africa ɗum to ni a wi'ay a ɗaɓɓitay iri ngol ɗon ɗerewol wallahi ngol heɓatako. To kamɓe bo ko kansula en jaaɗa a taway ɗerewol maɓɓe ɓe giɗin wallitoɓe. Wallitoɓe walli. E to wallitake ɓe ceede an fo pullo a heɓata kadi ɓe jaɓoy ceede ɗen ɗon ɓe wi'a way pullo on waɗanta a bo heɓataɗe a nanta ko habaru. Ɗum warima ɓe metayi, in tarfima ɓe metayi, um maɓɓima ɓe metayi, um waranima jawdi ɓe metayi, um wulanima saare ɓe metayi. Hanko o meteɗo hanko biyoto o wonda e Ametukum to e mo wondi Ametukum to non waɗi kadi to warima o warata o meta. Rana nan ga Allah ka jowɗo. Ɗum fa en korare. Ay laamiɗo hulɓe de enti nder Damaturu. O huɗɗi me to wimi ka laamiɗo hulɓe ustanmo ustanmo ustanmo. Yo Allah na da o wiya mi yehi. Ay da mi kulaki belɗum ba amma na komai. Daga a yahani en. Bo emi andi huko nanoyɗa kama mi nani ɗum. Huko giyoyɗa kama mi yi'i ɗum. To emi yiɗi kollaya ma to lenguru maɗa. Mi hollete bo to Allah jaɓi. Ay laamiɗo hulɓe maka ha siratti en barbare en ma ɓe tokkimo. Haade o yehi o resi tummude ɓe giɓiraɗen e heewi. Ɓe mbi ɓe jiɗi ɓe jara o wi he to on gaɗanayyam pulaaku ɓe mbi ɓe gaɗay. Laamiɗo hulɓe on ɗo ayi ta nana kowa yaabi. Inde a nana wi kowa yaabi to on dabta Abdullahi Bello Boɗejo. Ta wi a hoɗiɗa e makko ma a yanay. Wallahi ta wi a hoɗiɗa. Ta a fiji ta yani na andil ummoɗa. To an to Nigeria ɗum ma an goɗɗo andama. To kanko un kodde buwa ne in Ghana ne in Gambia ne in Senegal in Kamaru un toye hu Afrika ɗo. Ɗum put ɗum makko. Ɗo ko haƴata hulɓe. To ko mbi'aymi hulɓe. Yawwa. Iri baba iri baba en. Yawwa. To a debta Abdullahi Bello Boɗejo. Na in higo. Na in higo hoɗuki ma. Masha Allah. Yawwa. Iri baba iri baba en. Yawwa. To a debta Abdullahi Bello Boɗejo. Na in higo. Na in higo hoɗuki ma. Masha Allah. A heɓti. To ɓe johoy kaɗako maɓɓe ɓe garta hulɓe. Ɓe garta. To ɓe garta. To ɓe jofata bo to kana an ka maɓɓe. Na an ka maɓɓe. Yawa ɓuri sembe maɓɓe. Yawa. Ɓe jare mi yettima. To boɗɗum bo. Ai mi tawima nder wannare. Ai joni kadi ai hakkali wantake. Yawa. Ai hakkali wantake joni. Ai mi ƴakki goro pulako. Masha Allahu. A andi ko a nder wannare. Ta ƴakki goro pulako henana ɓernde. Tawa ɓeyde maɗa waytake. Ai laamiɗo hulɓe sendi goro pulako. Min ma ɗum mima kanana an turiyan jami janumi. De ƴaɓimi a laamiɗo hulɓe rokkayam o wi a en yejjitata e moɗon. De o tamboy ɗum ni o wi rara ɗum. Mi nokkanayno mo da ko heewi ay kam ma e mum sendi ɗum. Iromo dake. Ay on ɗon ko a rokkama goro ta o wi ay an en sendi ɗum. Mbimi to ɓernde go'o. Wallahi. To ɗo he kam ma oya min jaadu e andi. Directeur meɗen. O Yusuf. Yusuf Abdourahman on jaadu. Ayi makko e arɗo goɓal huyi min gondi. Fe hare kum kaya piki hono. Mi hig. Gaskiya. A'a. Ai watta koccol yaadu dillon kadi jawra ho ge haawi. Ai de biiɗa kore ma dilli dawra. Hanjum giiɗa mi wi'a maka. Ai oya andi gowrojo to debbo on dilli kote to ai wuro ngo waati. O waati wuro wala. Wallahi ala hanjum hoɗi mi waɗa ga Allah gaɗa munyal. To na ko mi yeeso a to mi dalima non. Wayo to ko hoɗi giiɗa mi wi'a maka dai ayi dalila. A to mi dalima non. Yawa to. Mi dalima non. To. Masha Allah. Amma hugoro pulako ɗum gaddan ma mi joro sabo e Allah. Ko ɗan mbi'a yarra ko e mi yetti ɗo komin kawra e laamiɗo wallahi ceeɗe an hoganmi mi ɗalima non taɓitimi laamiɗo ɗo mi ɗalima non wallahi Bauchi fa min kawri ai Allah waɗanma barka daga a yehi moggal laamiɗo wallahi ai yau kawai ai to botimami ma tunda ai ko mi waɗi daidai wallahi a ñamowa bura to a holi wuro madalla tawa jam kai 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 ɗum wafi wallahi Allah ɓeydana laamiɗo daraja Allah ɗawtanamo bango e yidde pulako.